Nok pharlai, nokhla rok pharlai, noksi rok, waphor rok twilai phailai khe eko. Phung kaham jotono no haini hai lamsok piran tangsa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe nogon twi o mamui songwi tongo, kwchango mar khaino hinwi nai. Thapa o mui songwi tongo, hor bo tong twi mamui bo mun twi hinwi nai. Hwnkhe ta mui song hwnkhe norok nai ebedi eko. Gudok songwi tongo. Chini gudok muni paikha eko he ten ten. Tokubura no gudok bai khuri sina da ulo munte munte dal na de. Mai khujaka tokubura. Hwnkhe oro khe dal sombari drop siko. Kuku tu yakho. Gudok bai chai chai tong sogo de hwnkhe. Ai pore dal munte munte hwnkhe nung sa khe dal munthanai mai khujaka bo kharmi saja. Twi chalaikha tabuk hwnkhe belai gera mama bai phade. Phungni tangwi tongo 10:16 satung paya. Tini tukuri ani mama no bwsak suklai ri rikha hindi. Ri kisi bai hui rikha mwkhang rok kung twi rok. Tabuk khai o dukano rang rwthai rok tongo rang bo bangti khai twi thanglai gana. Thanda na? Hey, thanda. Thai. Sitra mani. Bor thang phaisa nangkha. Dogan thanglai gana hinde hinde hinde. Sokpaikha dogano tabuk khai ko. Camera bo hamya wng lang. Rwjak kha omorok. Borok sosolaina ha naidi eko bi bahanok si borok. Same same se ekdom nukhan same. Omo khe bain dogan eko bain dogan. Omo khe bini mwnai phai cha nwng thang pai. Hwnkhe tini school bondo bwla am bagwi keb kwrwi pura khali. Hai chwngbo tamsa borok cha cha chwngbo cha simi nwngna phaikha. Yang khai chai tongwi mai chaya. Kom puri rwkha ang bo. Aswk bwkha rwui bini bagwi dal songmani tini kothok khai chaya jolimani chari. Takhai nogo phailaikha, nogo phainai mama mwktwrwi thangkha, muthurwi rikha bono hwnkhe satung tungwi rikha tabuk khai. Haiphano satung tungo thango tungo thango tei bang chwngwi tongo hwnkhe ang hwnkhe tabuk chini kenchi kwmai thangkha borjani bo. Abo rwtugwi tongo mas malang liya kenchi kosom kotorma. Wana sukha ekdom borok kwmakha. Eko mankha kenchi manwi rwkha. Borjang naisa. Tuku tukuri. Tak to brush khaio ang, brush khainai tuku gana nangkho tabuk hwnkha ani mama thwi tong hine. Tini ri suya ang, ri aswk sujaknai kwrwi hwnkhe mut khai khwna sunai. Haiphano muyani ri ran bai rok nokha kari rwbai khe eko. Ish, o borok kamchwlwi chumjak ya nukjak jak kha. Kon nang no jani bo. Bo tuko nai tongo ta. Kola kola satungo thango na kisa. Tuko nai jara satung kar nang ro hinya ro. Am muya khai sina nobar sip suko o mayo. Takhai tuku baikha, tuku bai bokhai tisa bini satungo achugwi nai. Kebo tamo tongjak khwnani bagwi practice bo hwnkha, hwnkhe yang mamani bagwi khesuri tei aluk bajak khai tongo. Hwnkhe tini phungo dal songmani dal bai khe cha chaya bo, khesuri bai khe chao tei kisa khe khesuri bai aluk bajak khai tongo. Bo khe satungo achukma karon hwnkhe bo machine ni manwi bwla satungo pharan khe tei kisa choli hai ta. Yang khe ma bai tok bura khai mimi chanani bagwi tei ko thapao. Maggie bai dulai nai Maggie songno nai tonglai. Bo omo Maggie kwlai ya noodles noodles. Hwnkhe tabuk ang khe oro khichuri sombari gana kho tejpata twijak ya abo. Tabuk hwnkhe saringni 3:20 tamwi tongo. Hwnkhe Big Boss nai tongmani kisa kabangma paikha bwsarokno nugwi hwnkhe ani bwsa hwnkhe mairok chai paikha, mairok chai komla thaisa chakha. Mane thaisa no chwng bagwi chalaikha. Arpore khe bo khai tei kor tamwi tongo. Hwnkhe ani mama thang paikha bini chwrai songwi beraina bagwi hwnkhe. Tam kisa mai khumya hai wngwi tong. Mai khe chaina naikha siro. Hwnkhe mai kisa chaina gana ang Big Boss naikhe tei. Tabuk khe saring sar jagwi tamwi tongo. Big Boss nai tongmang nomang se TV phatsa khe sokogwi phai mane ta nai sidi hai tei ko. Hwnkhe ani mama songkhe phataro phailaikha. Ar pore khe ang mukut bai kongrai bari tongkha hwnkhe ang bagwi kut bai thubi thubi nakha totra bo mafla mane dolai phai nana hin tong ekdom sori hamya ani. Bithi to chai tongo, haiphano hamya. Kisa ongkho garana, beraiya khe ba aram nangya. Bo khai unogo hapkha, joljak tongo bo, bini gan pura paiya kho hinwi. Oro tala rinai bono saichung kebo disturb khaiya, saichung tamwi tongthok. Tabuk khe berlaina hinwi chwng kaka songro sok paikha, bai songro mangno tabuk kaka song asamo thangjak hinwi. Bong oroni mwrwknai pun tok chopnai hinkhe bai pun chobwi tongo tabuk. Yang khe musuk wak to tongkho sido. Hinkhe chwng bo orono hapai laikha. Twrwk twrwk ani mama bai yak romlai himlai phailaikha ta. Ei, Baba Black Sheep, have you any wool? Thang tikha khachik twrwi. Kiri khe tanya thangsa. Kiri khe tanya thang hwno. Ai khe rom naijak ya. Net paithangkhe aswk wngkha GB maganang thaka recharge painai paithaka pack bai baksa se hinkhe. Pairwi se maliya kasui. Para thang tongo Big Boss manaya wngwi se paithang si bwla Big Boss pura full episode nangkhe. Kuchuk mang, kuchuk mang totra rok sabai suka ani o rogo. Dud nungkha bo kuchungo bari pho, cha nungkha le aram nang tiro. Hwnkhe lal cha sab khar tong sinai ano. Lal cha thop thokjak ya. Salo! Te, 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 te. Chuchua, chuchua. Kosa hai. Norbo sa hin sabla sa tak phan je rokojak siko. Seri tongkha ba. Roborno bagwi si berajak nala sa. Tabuk khe yang road par wngwi school digi thangwi tongo. School waisa phano mane khe je ang yaka phuru simi thangjak ya, ang waisa phano thangjak ya. Hwnkhe tabuk school bondo kebo kwrwi thangwi nai lai. Chuti khlai mama, kola thanda on. Chalo! Oro pore mama 2 bosor kakhaino oro borti khai rwsina. Ba, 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 bo thang tere bag kheklai tere naro. Oro porigra naikha, bor bui hai. Nami dami kotor kotor school rang kwbango pori manai ba. Na mama, himde, himde. Kwlai langgan ta khachik de. Garing saka. Age ang tongphuru hwnkhe iko omorok sramjak ya, tabukhe takhai guardian rok achugwi cherai rok naisiknani bagwi ta. Phari phari uma, uma hinta di. यूं ही नहीं तुझ पे दिल ये फिर। Oh, sujang kan chinok. Kholo! Kholo, kholo de, kholo de, hinde. Ayang ya, kesa. Khulok di hindi. Oma, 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 oma. Kharsinai jobo tao sarno nugwi. बंद कर देना है क्या? Hini, hini, school guri nai lagi, nini school si obo tabuk, hindi. Nwng porna si oro tabuk. Hini yong bari. Sir kam khlai tong pho jaga o, office room. Tangwi tongo yango tebo. Ei kom kha agini, mane khe o school no kwcham ta, abo khe school no kwcham ta, abo khe kwtal. Yang hostel rok tangna hwnmani ta tangkha siro. Tabuk emni hangra ni bondo ri paijak. Char jona sibor tabuk. Teachers rok hwnkhe tei hostel tongnai rok ta. Ei koro omo hostel. Oh, aro se tangwi tong bwlai iko. Nugwi manbai kheno. Ayang se tangwi tong. Por diba? A B C D E F G H I J K L M N O P. Thangjak kok. Hal hapnal naitiya. Tatang. Phari chwng thakano mama, tata. Bye. Tabuk khe doganni nogo kiphil tongkha, tokoma phaikha. Himde, himde. Doganni nogo kiphilai tonglaikha chwng. Tokoma songo phaikha hwnkhe tokoma baino bamjagwi thangwi tongkha. Nogo phailaikha, nogo phainai TV rok nailai tonglaikha iko. Ani mama kor basa se naijak kho. Bwskango bo ayang tei bedsheet tei brum khe kwlai thangjak. Haiphano se bo kwrwi ya tisa thango aro tisa kakao. Nwng tamo amtwi kok khwnaya mama? Kakao. Kakao nwng aro na? Hwnkhe tabuk tamwi tongo 10 baki 8ta. Hwnkhe nogo kok sai paigana kho, ayang nogo phone khai kisa kok sagana kho. Hwnkhe tabuk tamwi tongo horni 10ta. Hwnkhe bobo phaikha angko tamliya pho hwnwi nai, hwnkhe ani mama bo mwktwrwi thangkha. Tabuk gunda songwi chwng thuna simi se baki. Hwnkhe totor rok sai tongo, ang bagwi tini aswk hor khe tongliya. Kuchugwi tong, bithi sai tongo, haiphano hamya. Hwnkhe tini vlog ani bahai ma tongjak comment khai sadi. Khana jogwi no ani totra tei bari phungkha khana vlog rok kha khai glak aswk. Hwnkhe jotono no hor kaham.